Iya, pang kéto. Asal bu penabuh samas ngigelan. Kanti sing ngidang ngigelan. Duh, untung, kan? Om Swastiastu, semeton tiang sareng sami. Wih, ada wakar saja, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sing cocok. Ini sing ngajak sing cocok dini. Tapi né beluung aja. Busan ngayah dini, tumbén ngayah di Pura Dalem Tengkulak Tengah. Ada ibu-ibu digaang di muka. Swastiastu, Bu, ring dija Pura Dalem Tengkulak Tengah? Ngiring-ngiring, ada nuan. Menék di motor sés. Nging, menang kelod. Bilangin jalan. Riki, riki, gas. Ring dija pura, rika pun di tiang medal busan rika masuk tiga anak ada. Ibu né ngaé-ngaé saja, tapi dini penyanggra hébat. Tapi mawinan tiang nikah sapunika, penyanggra hébat. Mara tiang masuk dini pecalang apa? Konyang mabaju barak. Kadén tiangé. Kéngkén sebenarnya baju barak né. Ada partai PDI lah dini, kéto kenah, mara kenah kéné. Wah, niki, niki, masuk, masuk, masuk. Wah, mara kan dini penyanggra hébat. Téh, kopi, jaja. Tapi jaja niki, aduh, ten ngidang nunas tiang. Jaja kénten masuk kantor polisi, Bu. Jaja uli. Matahan. Seken niki, jaja matahan. Begitu uling Baturiti tiang atur ayah mai, wéh, dot ngenceh tiang. Ring dija toilet riki, Bu? Kita ada. Takon tiang PKK. Rika delod-delod geus dua wénten WC riki. WC napi manten? WC umum wénten. WC pribadi wénten. Pribadi, Bu. Rika delod-delod. Wéh. WC riki, Bu. Mau top. Pulas lama, lo. Ajak pepayas, pepayas, pulas. Lantur, lantur, ayah, ayah, cie. Masih bersama-sama. Dah. Benah mateming nak ci dong. Aku ngangi, ngangi. Seluyeh manget kunci gerabak gerubuk. Hah. Nggih. Belemah gumi. Au, belemah gumi, Bu, busan. Dingeh aja. Itu tukang kecek, tukang kecek, tukang kecek. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih, nggih. Terus, terus. Kecek, kecek, kecek. Kecek. Ah, kecek. Kecek. Aha. Terakhir. Oh. Ah. Iki keto kono man kopi. Pak. Ah. Tes, Pok. Tes. Kecek. Ah. Cepok. Asal dia itu bergeseran kecek. Oh, iya, nah, kang gini keplak, keplak. Eh, kamu nabi. Nah, wé lengah ci, kok penabuh doang. Lagi ci gagas dia tuh ci ngaplan. Wé lengah ci nih. Aduh, suku semua niki sareng sami niki. Apa lagi tuh? Hah? Apa lagi tuh? Terima kasih, terima kasih. Suksema. Yo, suku semua. Suku semua, daun suku semua. Sing terima kasih. Suksema. Suku semua sareng sami. Ada, ci melecehkan nama. Ada. Engké maksud ci ini melecehkan. S U su. Su. M apa? S U. S U su. Su. Kok. Ayo, su. Sukak. S U su. Ah, S U su. Tambah K. K. Suk. Ah, B. S M A, sema. Suka susu mama. S U su. Su-nya dua kali. S U su, su, su. Tambah K kan suka. Adi suka. Suka susu mama. Ada ci dua. Alit-alit liu dini ci. Ci sing nawang, sing jorok ci tu. Sing jorok, sing. Adi sing. Ci pidan mémén ci apa bang ci kan ASI. ASI bener. Tuh, suka susu mama kan susu mama. Sing gitu artinya. Aduh, ci. Again. Cang depan masih. Wah. Ci usak, ci dua king mati aja. Ada alit-alit ini benah nak ci ngomong, mani coba anggo. Itu cek mani suka susu mama. Suka susu mama itu luung daripada susu formula. Adi susu formula. Iya, susu formula tuh beli susu apa F1 Formula One weng lewat tiap anak itu kan sing tadi itu. Ah, tuh oli dah tuh. Sing susu tuh. Sing susu tuh, susu formula lén tuh. Oke, oke, oke. Pak Bendésa. Dia bang mereren sing ke gongnya. Apa bang mereren? Ngoyong, tuh nih cangé nih. Cang buat kain sing pulas-pulas kita bikin ini. Cang dot jani pang cang kenyal ngantos pang kenyal nasi menggamal tuh gitu kan. Pernah si Duri besuk asam urat. Ada cara penasaran. Wah, ada apa, ada apa, Bincang? Tepuk tangan dulu buat Samas. Iya, né mau cuci dori cang pindo. Ci pindo. Ci pindo cang bang lu mau nyanyap, saya aget yang mati ya. Tapi luar biasa. Luar biasa sekali. Jenggo berkolaborasi dengan Samas sangat luar biasa. Luar biasa. Berkolaborasi. Boleh, boleh. Jani ternyata babi guling bengkung apa céléng. Ini rasanya sama sih lengkap nih. Ada sih. Ada dia. Yén kok main gitu, ada mana tuh? Iya, udah lega, ibu belum ini. Pergi nongin bang karung di belakang. Ya, taruh kabrek. Iya nih. Coba sih. Mulai. Oh, mulai. Wakil, kerauh. Tapi luar biasa tuh kan Mang Yayah ini. Nah, di Banjar Cang arap itu sebenarnya sirap angin, cang arap kelod, jore arap ajo. Sing, sing, cang. Panggung arap gitu. Cing tetep arap angin gitu, penontonnya di itu. Biar dengan arap bukan ini nak ranking, udah itu, cang. Ini gini nih, ini tirai satu. Oh, tirai satu. Oh. Tirai dua ini. Ini zong nih. Zong. Benar, loh, kan zong. Mau pindah ke amplop. iPhone si pas. Tapi luar biasa ini, oh, penonton luar biasa. Hebat. Yang ngajakan apa namanya seni, seni Calonarang luar biasa. Apa bu ini? Muntah itu, Bu. Dalam saya di rumahku mau bayar. Saya di rumahku. Jangan takut, nak kan gigi palsu. Tapi demen ini ayah nih. Demen, can, demen ayah ini. Adi. Mana blok? Eh, nih, Bu Ajan, lemah. Ampuran gini. Yang Pak Kudo ajak ngayah, ajak sama, jangan setan lagi amplop. Sekan. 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 Menipuan apa masih tu? Kasih nama amplop, kan? Sekan. Sekan isin itu macam ini. Ci ajak dua pamrih dah itu. Adi pamrih? Dong ngitung amplop, dong ngitung sesari. Tiang astungkara joh-joh tiang ngayah uli Baturiti mriki ten ngitung sesari. Waduh, dua orang sini. Ikhlas kena cang mai. Ngayah mai. Ngayah mai. Dah, ci, lil poli Gianyar, ci. Ngalih sesari, ci, ci, ngalih amplop, ci, mai. Mana, ci? Ya, sing taén ngitung sesari. Sing taén. Sing taén, sing taén. Mana apa itu, ci? Cang ngigel aja, panitia aja ngitungnya. Ya, cang ngigel sendiri, cang ngigel ngitung sesari. Kau pikir tuh, coba pikir. Panah liak, ci. Sing panah liak. Panahnya. Oh, Bapak Cang Rego ya? Bapak Subagan ada. Awak, ci. Suwendro. Dona Subagan, Bapak Cang, ci. Apa? Budak Bapak Cang. Ci, itu Bapak Cang udah kabeh, eh? Dibenci. Jani ngayah luar biasa. Benar, ngayah luar biasa. Panitia nelpon, nah, yang tidak paling lambat jam 11 di lokasi. 11. Cang mara deket nih. Mana? Terlambat tuh nih, Ci. Lambat sih kok sekali. Lambat karena tuh ada masalah, Dik. Iya, ada masalah. Di rumah. Kenapa? Yi, kaca cetot lipi, Ci. Hah? Cetot lipi? Lipi kobra. Oh, ada. Ken, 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 ken. Ubuh tuh. Adi ubuh. Liu bisa, nih. Maksudnya, kan? Ini liu bisa, nih, liu suka tak? Bisa racun sih, bisa kebisan. Panah lihat sih. Mana ada lipi ya? Oh. Dakon lu, Ci, bisa apa sih? Bungut, Ci, cotot, no. Oh, Ci, contoh lipi kobra. Oh, kobra. Berpikir langsung aja ke penanganan pertama. Iya, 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 iya. Langsung aja ke puskesmas. Puskesmas, benar. Langsung di puskesmas, petakon bidan. Oke, oke. Mohon maaf, Dek, ini digigit ular nggak bisa saya sembuhkan. Langsung bawa ke rumah sakit. Rumah sakit. Rumah sakit apa sih? Berpikir, Cak. Ada pikir, Ben. Yén ada nak cotot lipi kobra ngidang bertahan hidup 30 menit. 30 menit. Uling mara cotot 30 menit tidak bertahan hidup. Oh. Uling jumah ke puskesmas 15 menit. Oh, lu beli 15 menit. Uling puskesmas ke rumah sakit 30 menit. Kuangan waktu yang Yén apa cang ke rumah sakit bangko kak cang. Ah, benar, benar, benar. Terpaksa alih cang lipi itu. Udah, udah, Ci. Udah, cang nyotot, info bang bertambah di 30 menit. Ada. Woi, ada Ci pak bola. Ada Ci pak bola, lipiné udah Ci nak apa, bebok. Extra time. Tapi ada penanganan. Iya, benar. Dadong cang kayak ngurin. Iya. Yén ada nak cotot lipi. Benar. Penanganan pertama carané. Iya. Yén batis cotot lipi. Oh. Tegul batis. Oh, pasti punya apa? Pasti menék racun. Oh, benar, benar, benar. Yén ada limané cotot lipi. Tegul limané. Limané tegul. Benar. Tuh, Pak Ji nawang. Oh, pasti beredar. Pasti beredar. Oh, ada yang bohong, ada sang cotot lipi. Bohongnya tegul. Ah, mati dong. Ini ada penanganan kayak gitu. Tapi cang orang Ci penanganan lu. Iya. Iya, ada nak cotot lipi. Oh. Iji cotot tuh harus sesep. Oh, sesep. Oh, Pak. Wah, iya, batis nih cotot lipi. Batis sesep. Sesep. Oh. Limané cotot lipi. Limané sesep. Men, dia nih cotot lipi. Kéné carané. Iya. Sat bong. Adi, adi cek nih, cek nih, nih. Ayo lipi. Sing tadi nih. Apa? Sat bong. Ada sat bong. Mati yo. Cing nih nang sok nih sok. Cing, cing luar biasa ini, oh, bajang-bajang. Bajang-bajang. Apalagi dulu ya, satu, dua, tiga, gitu, apalagi tuh. Halo, Gek. Rayu, rayu, rayu. Oh, ada semok tuh. Cek semok. Oh, tuh, ada. Wah, Eno lah dah. Pak Eno. Pak Eno. Baju kuning tuh? Hah? Baju kuning? Putih. Putih. Oh, ternyata cinta itu membutakan hatiku. Ada asal kok dewa di. Tapi yang tonton ada lukis ada. Lukis ada. Apa? Bimoli. Bimoli, ya. Biar mokoh yang penting lincah. Udah punya pacar, Kek? Eh? Belum. Belum. Lu punya pacar? Mau maji? Oh ya, Aji. Ini loh. Tipe cewek polwan. Polwan. Polos dan menawan. Jauh, Aji. Tapi cang tepuk dia tuh negak motor Jupiter. Iya. Jupiter. Jumpa pertama indah terasa. Langsung pilek. Kayak dong. Pingin lekas ketemu. Pilek apa dia dong? Tapi bener nggak punya pacar? Berarti masih bajang belum memanaan ya? Ah, weh, apa orang sih? Memanaan. Belum beranak. Ay, bakso baru beranak. Oh, apa dah, Pak? Ah, broke, broke. Oh, broke. Belum beranak, beranak. Belum punya anak. Belum. Belum. Masih bajang. Mau maji? Aji bungut, Bo. Eh, tenang, dia siapa namanya? Ayu, Ayu, Ayu. Ayu love you. Ah. Oh, masih Ayu love you. Ayu mau maji? Nanti kalau Ayu mau maji, nanti awal bulan tak kasih uang 10 juta. Eh, banyak sekali pasti 10 juta. Yé, wanita cantik karena apa? Karena apa? Perawatan. Perawatan. Benar. Kondén meli Miss Glow. Apa dah? Miss Glow. Wéh, MS Glow. Nah, Miss Glow. Wadah Miss Glow. MS Glow. MS Glow tuh harganya satu paket sekitar 500, 600 ya. Nggak tahu? Hah? 300. Oh, 300. Oh, ya, murahan sekali. Eh, nggak berdiskon. Hah? Berdiskon. Kalau Aji ya nggak mau yang murah-murah, yang mahal pakai. Yang mahal. Makanya kalau nggak mau maji ya nanti awal bulan langsung tak kasih uang 10 juta. Untuk apa? Untuk mayah utang nanti. Ini pada Jani ada kéné baru. Apa? Apa namanya di Gatsu tuh? Apa tuh? Apa namanya? Living room, living room. Living, oh, living room. Ah. Living room. Eh, kadén ci, oh ya, kadén ci. Living room. Living room. Ada né modal living wood. Wood. Ah. Di toko mall ada level 21. Bungut ci level 21. Apa dah? Level 21. Yé, pan jadi mengajarkan gumi Bali level 21. Yé, mengajarkan gumi Bali dong, orang level 21. Apa dah? Undangan 21. Undang 21. Eh, Ayu boleh dirayu? Boleh. Oh, polos dia udah demen, Cak. Nanti follow IG-nya Aji ya. Cari Minca Guminca ya. Habis di-follow, blok dah langsung. Ketiang. Bang naik. Satu buah pantun buat Ayu. Oh. Ikan hiu makan landak, enaknya mendadak. Minum jamu di pinggir kali, dekat kamu nyaman sekali. Eh, cak. Baju batik. Saya merayu siapa itu? Mati di pojok dewa. Baju batik indah warnanya. Cakep. Ayu cantik, siapa yang punya? Sange, sange, sange. Eh, saranghae, saranghaeyo, saranghaeyo. Sange, sange, sange. Ané di sosmed tuh kan sange, sange ya. Tah. Saranghae, saranghae. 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 Tadi gini. Ah, saranghae itu artinya minta pis. Wih. Awak, Ci. Kayak kalah pantun, Ci. Iya. Berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Artinya? Aku siap ke penghulu, biar kamu nggak kesepian. Eh, jangan, jangan, ini jangan. Makan hiu, makan duri. Artinya? Suka. Aduh. Hiu, aduh, udah, duri, ama. Eh, ci nawang tabuan. Hah? Nawang, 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 nawang. Tuh, besesep gitu. Ci itu nak gitu. Omang kéné naé pantun, Mang. Ini gumi mau gerubuk. Wah. Bocah nih. Nén lu. Eh. Lu nén. Eh, bokal busuk dulu nih. Lu, eh, hah? Awak nén, ci. Nén. Eh, nén. Kalau rayu bepok. Oh, rayu bepok. Ikan lele di betén ada temu ya. Eh. Beli sing bertele-tele nganten ya. Hei, Kang Ferry dari Solo. Artene. Mari kita goyang. Hei, woi. Oyo, oyo, awak ki. Eh, cang panak ci dong orang oyo, panak cang nawang oyo. Panak ci. Ci 15 tali meli nih, ci tali tu. Yo, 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 yo. Ada. Yo, yo. Nih, nih, nih. Bukan irno, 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 irno. Eh. Onen. Eh, mau pedang. Yuk, beli yuk. Eh, tadi apa tadi? Gusti Patih. Onen, eh. Si Gusti Patih, Gusti Patih. Awak. Ayo, ayo, ayo. Acara. Cek, awak, cek. Ampura niki paling bosan niki sama sing nang nganten soalnya nih. Kan tukang payas. Eh, dia mau deh. Kurang cinta payas sih barang ngatain. Aduh. Kene nih kan. Ayo, Pak. Ayo, ayo, Pak. Sini, sini. Gede, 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 gede. Sini, suling. Suling sih. Bisa sih, Juli. Bisa, Juli. Ayo, ayo. Ci kong ungkiang. Iya. Ci bisa ngedék suling. Ungkiang nih. Tadi cara jaga butuh. Bang Daso gitu ya. Adi, Adi Layon Sari dong. Kenapa kéné jeneng Adi? Ini lap ya, lap, lap. Rabies ya. Oh, sakti ini. Empik gedang mabuah. Palem. Palem bayam betul. Eh, gedang terpisah sih. Gedang terpisah. Mabuah di tiang. Sing kéto. Tuh, kena gedang meranen. Adi meranen. Gedang gelut gedang. Gelut jadi yang. Sing wanén ada tuh. Adi, adi lensah bayun jangan icel. Adi. Aduh, seriang, seriang. Kenapa? Ulun kalong cang seriang, seriang. Bunyi, bunyi. Ternyata ada curug berjalan. Eh, penabuh teliak, Ci. Oh, penabuh liak, Ibu Bung. Ini banyak mau lingkabanan tuh. Iya. Baca Ci, motor Ci, motor pesagan, jangan. Pecah, pecah. Di dua. Jalan di taban gitu loh. Ayo. Serem nih, nah, serem, nah. Eh, jelas serem di dia, ya. Nah, kan Ci di dia boleh. Jadi, main tugas menjaga. Menjaga. Pan gumi, bok gubuk. Oh, ambil menjaga, kéné carané. Iya, iya. Menjaga, mengkawin. Mengkawin. Oh, Ci mengkening, jangan apa aja penegas. Oh. Sama gini, sing bisa. Sing bisa. Eh, sing bisa. Halo, halo, Bandung, tapi mau kawin. Halo, halo, tumben nih, ada kata. Kan kawin, halo, halo, Bandung. Kan sing bisa mengkening. Halo, halo, Bandung. Halo, halo. Tapi yang mau kawin. Di rumahku, enten kawin, halo, halo, Bandung. Halo, halo, ngiring masolah, situ tuh. Ngiring. Ah, Ci, dua, dua, dua. Ah, mati ketu. Eh, tayo, eh, tayo, eh, tayo. Kenyang, Pak Ci. Eh, boleh menggending. Padahal di unyi lah itu. Eh, kita dulu. Mau impas. Ah, impas apa? Apa lu impas? Sorry.